4 kilomeetrit, 4,7 kilomeetrit on vaja meil ratsutada. Nii, hakkame vaatama hoopis pähe. Siis tuleb puhtam heli, ühesõnaga. Vaatajatele ja kuulajatele ka informatsiooniks, et lähme nüüd Mihkliga ja oma meestega Aardejahile. Aardejahile. Hambuni relvastatud, kõik asjad on olemas. Keegi ei vaadanud, kas ikka oli kõik olemas. Seda peab. Uued armorid, uued relvad. Topelt armorid on kaasas, kuram, kõik Siia asjad. äärde. Alla. Ja Mihkel on seal all. Su sõber ikka tuleb või ei jõua kinni kuhugi. Tuleb, tuleb. Võtame mingi formation juba. Kuri formation mul on F2 F1, mul on kõik formation, et tema on taga. Jah, mul on ka. Ei, ta on külje peal vist, ma kahtlustan. Näe, badass. Kunagi on võimalik juhtida vist kuni viite seda warriori, ma vaatan. Sa saad tehagi siuks formationi. Näe, et seal on badass ja seal on Keio. Näitame ka, et on Keio. Jah. Näete, nimi, Keio, kõik kõige. Vaata, kas ta tuleb, näe, ta tuleb ilusti mulle siia paremale küljale, on ju. No, formationis on. Kas sul või tuleb? Peab tulema, ma loodan, kui Mihkel tuli, noh. Jää, ole seisma siis. Sa pead panema aeglasema käigu peale, see jalutamise peale, üks nõks alla poole. Tuleb, jah. Noh, siuke lahingrivistus läheb praegu sõtta. Lähme, lähme. Vajuta kaasi. Et kui näppu peal hoida, siis hobuse stamina kulub. Ma olen avastanud. Ja kui näppu peal ei hoia, siis ta lihtsalt jookseb, stamina ei kulu. Aga shiftist vist mingit kasu ei ole. Ei ole, jah. Nii. Põlisel, et kõradi selleni on 2000 või 3000. Oota, ma vaatan, et vennale on võimalik panna attack method. Kas ranged, melee või auto select? Okei, normaalne. Seda ma ei olnud varem märgandki. Mul ka vahe kasutusvibu, aga jah, siis tuleb panna paika vist. Kus elekt on ilmselt see, et kui kaugel on, siis laseb vibuga ja lähedal, siis võtab selle. Oi, ma ei tee see skinni, see on alati hea. Mul oli täpselt samal hetkel täpselt sama asja, nii et see oli mingi laadimisprobleem. Okei, ma pean natukene tulema rahulikumalt, stamina hobusel. Kus on see hobuse stamina? Sinine joon, vasakul üleval. Näo kõrval. Mul vana kiisu sõrm on veel kaardi peal, tuleb ära võtta. Sa oled oma mehele pannud ka kõvema armori selga, ma näen. Ja on olla level 33. Sa oled ka kohe varsti, sul ei ole palju. 31. Sadama hakkas. Mul ei saa veel. Mul on päike veel väljas ja... Ma ei tulegi nii üle silla, kui seal sajab. Jääb sajab. Tulebki täitsa pael. Üle silla lähed ja vaadake. Mihkel on ilma ennustaja. Näete, jah? Täpselt ennustus. Ongi. Täitsa ulme.
aga kui läheks hiljast tagasi, kas siis ei sajaks või? Ma ei tea. Autoranni peale paned, siis saab kaarti samal ajal vaadata kui sõidab. Kuidas nemad nii kiiresti ära lähevad, te jäätu nagu maha? Ei tea. Neil on paremad hobused või? See sinu oma ei tule üldse järgi vaata, tal on nagu see. Mis autorann on? No mingi nupp on, mis paneb autoranni peale, ma näen, mingi võrdusmärk või midagi klaviatuuril. Jõppembu. Aga mina panin selle omal ühe kõrvale see tilde või selle nupu panin või kärrot või mis seal on. Ma panin ta sinna, mäppisin ringi. Oota, ma panen ka, see on hea mõte, kohe oota. Control, ski binding. Kus see autor on, on siin equals ja ma panen ka tilde, confirm, resume, autorun, no olemas. Aga minu meeles see vist võtab seda ka. Mida? Stamina tobusel. Et see on nagu kiirem jooks, koos staminaga jooks. Ah, võibolla küll, on, võtab jah. Kus palju ei võtta? Oota korra, ma pean mõtlema, kus kaudu ma ütlesin. 3700 meetrit. Nii, oota, mõtlema, kus toks ohutam minna. Ma arvan, et lähmegi. Lähme siit samast. Sellepärast nad hoiavad ühes käes, et neil on, teises käes on rakmed obusel, seda kordi põulärmi. Peab kinni hoidma, ju sa proovi ise, kui sulle kohused kuskil kinni hoida. No mul on ilusti selja peal. Teeme nalja ja lõikam. Päede ajast läks ujuma. Keio järgi. Ma kohe näha, et vanad sõbrad. Vahepeal tahtsin seda vajutada. Vajutasin kogemata need välja, soundid. See on see, et te jääte kusagi maha, vaata nendest maha jääte. See teeme rahulikult, noh. Näe, nüüd saame joosta. Kõppidi. Siin soundid jäid tööle. Tšaa! Lähme edas. Me teeme siukse nalja, et me lähme läbi metsa. Sa pois, miks mul hakib? Hullult hakib. Näe, metsikud obused. Oi, mul tõmbas ka India korral kinni. Siin oli mingi serveri vahetus või midagi. Midagi laadisin. Ja teist korda veel. Nii, lähme ooga mäest üles. Hõppidi. Nii, siit on nüüd võimalik alla libiseda, keda huvitab see. Ei, paluks mitte. Ma saab minna rahulikult alla. Näe, teeme 27 sigad. Rebanened on siin. Pesakond rebanenesid. Aha, te olete juba seal, okei, ma rahulikult olema. Oi, Toivo, kus siin on seltskonda. Kolm notsud, foksid, rebased. Kui siin paneks vibuga paugu, siis oleks põhimõtteliselt päris huvitav. Noh, me neljakesi saaksime jagu, ma saan aru, aga kahekesi läheks apuks vaid võibolla siin. Jaa, aga mis hinnaga vaata. No küsimus ongi, et kas me, et mida sealt huvitav treasure, vaat siin on nüüd see, et ära siit üle silla mine ja hakkab pommitama Mihkel. Ma päeval, see rots on näed, väravad on lahti, see on ära võetud. See ei ole enam NPC loss, see on nüüd ära võetud NPC loss. Nii. No ma näitan sulle, vaata. Vaata nüüd, mis hakkab juhtuma kohe.
kas ma tahan näha seda? No, pane silmad kinni siis. Ei lasegi vä? Kuidas nii? Seal on kolm, näed, katapult üleva. Ja päeval, kui ma tulin, siis tulis... Aga miks me seda siis proovime niimoodi? Ma tahtsin näha, kas nad nüüd tulistavad. Siin võime üle minna. No. Lähme siit edasi siis. Sest... Lähme randa edasi. Aga... Sest päeval nad tulistasid ja siis ja ma sain eest. Aga lihtsalt ma vaatan praegu, et siin on mingi riisipõld jälle, mis tähendab seda, et need võivad olla vaenulikud tüübid. Ma tulin siit eelmine kord, aga ma tulin hästi äärest, siis nad ei rünnanud mind. Ma tead, mis ma arvan. See võib olla niimoodi, et see katapult on tühjaks on neil. Jah. Tekib muidugi soov minna seda vaatama seal. Aga... Siia on ka pandud mingi loss on üles pandud. Mis me teeme? Jookseme läheb mööda või? Ei, kus sa tahad teha? No edasi on vaja minna, meil on üle jõe vaja saada. No aga lähme siit samast ujuma jõe. Jah. Mina tulin ennem siit päeval. Kui ma raua sealt tulin. Nüüd hobused ujuvad ilusti viisakalt. Kuraa, teada, mis seal lossi sees on midagi. Oi, siuksed seod, level 33 ja 30 ja 29. Vaat need sead kolmekesi võivad põhimõtteliselt sul teha tümaks täiesti. Nimoodi saad tummani peale, et sa ei saa aru. Palju siin neid sigu on. Siin on nagu igal pool neid. Siin on rebased jälle. Jälle sead 31 ja 27. Jänesed, siin on siuke loomaed. Et... Täitsa olme, jah. Homme saame... Lähen ühte siga võtma ja siis tuleb 8 tükki. Jaa, ongi jah, see on hästi oluline, et kui vaatad ümbruskonna ära, mis on muidugi huvitav, selles mõttes sa pead tegema nagu eeltööd enne rünnakut, see ei lähe rinnaga peale kohe päris. Jaa, siin on veel 33 ja 34 level sead vähekesi. Homme saame mängustuudio koosolekul rääkida sellest heast mängust ja kõigil suud väsistada, et tulgu ka. Ei tundu, et nad keegi seal nii väga võtavad. Mused on lahti. Ei, no see ongi ju kogu mõte, et tulevikus on nii-öelda makstud mängimine meeskonnal. Siis kõik tahavad, ootavad põnevusega, millal saaks. Mängustuudio ostab mängud ja maksab tunnid kinni ja siis mängime koos mänge ja arutame teemat ja teeme enda oma paremaks. Ja kus oleksid nüüd? Tule otsa. Ah, seal on. Tee. See ongi tee, siia pidi midagi tulema. Issam, kuidas mul hakib kogu aeg. Kogu aeg mul hakib. Mul praegu ei ole hakkin, nüüd äkki hakkab, kui sa räägid. Vihma sadu jääb järgimist. Hääl läks ära edest ära vihmad. Vihma järgi. Päike tuli välja. Päris hästi tehtud. Näe, pilved taganevad. Täitsa hulme. Siin on ikka ajusi kasutatud mängul ja vaeva nähtud. Ja, aga kas sa oled aru saanud, mis moodi see lipu uuendamine käib? Ei tea. Kas seal peab minema vahepeal nagu uue lipu panema või maksma midagi või? Kudagi mina saan aru, et repeeri saab teha. Ma saan aru, nii, aga ma ei tea. 34 notsu viskas ennast pikali mõnusalt. Oi, kui mõnus, sul on nii mugav. Ma see oli üksik. Üksik notju. Ei ole siin midagi üksik, siin on. No, siin on näed. Siin on kivi. Nii, nüüd seal. On niimoodi, et ma ei teagi, siit läheb sinkavonkad. 2300 veel. Ma võtan maha selle. Seal vahepeal on hundid. Ma ei ole kindel, kas me tahame neid kohata. Lähme nüüd teed siis. Või tahame teed minna. Ei, see tee ongi niimoodi, et need hundid ongi. Siin vahepeal on ka mitu küsimärki tegelikult ju.
Lähme siin. Kui me mööda teed lähme, siis me saame kolm küsimärki lahti. Noh, lähme mööda teed siis. No lähme, aga me ei tea, mis need küsimärgid on. Seal võib olla, et ongi mingi huntide varitsuse pesakond. No siis tuleb joosta eest ära. Vaata nüüd seda. Vaata nüüd seda. Staru. Jooks siis teine, veel 28 hobune jooks, minu hobuse kinni lihtsalt teie peale. Nii, siin on mingi riisipõllu värk. Kes see teed on, ma tehitan oma riisipõllu. Mängu muusika võiks ka nüüd tulla vahepeal, pole ammu kuulnud. See on kuri. River Bandit. Kus kohas? Level 30 appi, level 30 tüübid. Ammuga ka veel. Ma sa oled seal kaugemal. Tuleb keerut, ärge tulge läbi kämbi. See ei lõpe hästi. Ei tule, ei tule läbi kämbi. Kindlasti peab läbi kämbi minna. Lähme siis siit ülevalt. Kämbi ülevalt. Jämbi, mämbi. Jämbi, jämbi. Kes see siit tuleb siin? Päädas tuleb. Päädas, päädas. Siia päädas, ei lähe sinna kaklema. Aga kas ta avastas selle kämbi nüüd ei avastanud? Kindlasti avastas, ma jooksin läbi selle. Sinu lavastas, minul ei avastanud. Oot, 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 oot. Kes see jalamees seal on? Minu päädas on juba jalamees või? Saad sa aru, no? Ongi obune on siin surnud. Kuradi selle mäeveeruga. Ma ei tea. Ongi obune on siin. Keegi võttis ta maha, no. Kas siis? Täitsa pael. Nii kähku võttis. Võtsid ära obuse või? Ah, siin on kott. No see oli level 30 mingi River Bandit. Võta varama. Ma panen oma mehe võrra see seisma. Kus see on see? Praha pellid, et ma ei saa aru, nüüd näe, nii väiksed tähed on seal. Movement või? Kundid juba uluvad kuskil. No meil läheb siin veel, sa hakkab nalja saama veel. Designated location, oota korra. Ma lähen, jooksen nii palju alla, et ma saan selle lahti endale selle koha. Mäpi peale. Muidugi ma ei tea, millal ta ütleb, millal see lahti läheb. Tead, see oli collect. Võt see ongi see collect punkt. See tuleks puhtaks võtta ja sealt saaks siis selle... Mis asja me saime sealt kaardi või? Millest lahti? Võtme või? Võtmed? Jah, millega saab kirste noh. Kas võtame ära siis noh? Kuule. Meil ei ole siuks missiooni, meil on treasure missioon. Seal on ka kämp, mida võtta. Lähme sinna, võtame seda kämpi seal. Okei, ma tegin mul lahti kaardi pealt, mul on see olemas vähemalt. Bossi teres saab treasure keyd. Jah, jah, level 30 boss oli siin. No siis ongi siit level 30 kirst ka. Ei olnud sõbralik. Ei, no ma kujutan ette, kui neid üksikult võtta seal, on saa maha kõrna. See on 5-6 tükki, jah, mõned tulevad paar tükki ka, aga nii. Siis nii oma ei tule järgida. Movement. Tšumbudu! Puhta siina keels räägime talle, lähme nüüd. Oska siina keelt puhtalt. No see mängi ei oska mul, jah. No mul on tunne, et me vist kohe satume huntide kohta. No siis saame kasutada oma poolarme kohe. Või järgi jooks. Oota ära, ma tulen kohe järgi. Sead on siin hästi palju sigu on siin. Pärast on nii, et kaa ja tõmbad veel omal hundid ka kaela või mis? Mis on nüüd? Külm on või? Aga kus sul see pleed on? Näe, vaata, Iron maas vedeleb. Sa oled lihtsalt pidid olema orienteeritud. Ma olengi, ma lihtsalt orienteerisin, et siin on Iron maas vedeleb. Ei, no see tuleb kõik. Ja siis on kolmas ja... See tuleb meelde jätta kõik vaata, et siin on Iron, siis järgmine kord on teada. Sa võid mäppida märkida omal, kui tahad ju.
seal on veel ainult asjad. Minu mees tuleb veel või on juba kuskile jäänud? Tuleb, ta on tee peal või ta on võsas. Võsas vaikselt. Nii, siin on mingi laager. Jälle vibudega vennad. Ma arvan, et see ei ole üldse hea mõte. Ei ole, ei ole, hän minema. Jookse. Aga miks sa sinna sisse jooksid siis? Ei, no sa ütlesid liiga hilja, vibud, no. The fuck, jookse, vehicle duke. God damn it, ma ei pannud üldse tähele, et ta nii tee peal on. Kus mu keia on? Tuleb, bläed. Okei, tuleb rohkem silma. Ma, vaat siin on jällegi vaata nagu, nüüd on teadmine, mängus on uus teadmine, ajus tähendab. Tee peal võivad ka inimesed olla, Kristjan võta teadmiseks, tee peal. Igal pool võid olla hundid, on ka siin tee peal. Bläed. Teagi, kuidas me läheme sinna, kuidas me läheneme sellele kohale. No ma tulen praegu mäe pealt alla teele tagasi. Tulen alla tagasi. Nüüd tuli mängu muusika ka vahepeal. Me peaks lõikama siit läbi metsa minema otse. Nii, oota, ma tulen tee peale, siis ma mõtlen, kus sa oled seal. Aga sa oled seal, okei, ma näen siin. Nii, kämp on seal. Aa, siin on põllud. Ja siis põllu ääres oli mingi tegevus vahepeal. Ja. Lähme otse selle treasury mapi peale, ma arvan. Mm-hmm. Proovime niimoodi. Sest ma tean, et siin vahepeal on veel puntide koht ka. Sealt ei tahaks. Oot. Karu! Appi! Tulebki karu. Mis level on? 33. Ma proovin, äkki sa saad teda... Kas ma võtan maha ta? Ma võtan vibuga siis. No jaa, aga... Aga tee hästi, ära kiirust, ära... Siis me peab... Vooditega mitte midagi. Oi, kus karu on kiire reis. Mine pekki. Nüüd ta nüüd striivib siin niisama... Nüüd tuleb mind võtma la. Sul ei ole mõtet tollerdada tema juures, sa saad surma lihtsalt. Mine minema. Lähem minemes. Aga kui peaks sinna treasury poole... Oi, ta võttis mind obuse pealt maha. Ja ma olen peaaegu surnud. Ta võttis mõlemad obust maha. Sa jooksid minema. Mina tulin sinu järgi. Ma mõtlesin, et sa ründad teda. Nüüd ma ründan karu üksinda. Tule ründad teda, ta on ka surnud. Sain surma. Ma ei tea ju, kus sa oled. Mäe peal, täpselt samas kohas, kus sina karu etsid. Näed, korras ma olen surnud. Ma pole voodit teha muffi. Ruttu ründada nagu, sest et tal on mingi nagu alla veerand elus. Okei, no siin on jälle see, et tuleb alati võtta kiir otsus, kas rünnak või jooks. Aga mina arvasin, et me ründasime ja tuli nappi ja siis oli putis. No jah, aga ma ütlesin, et me ei ründa ju. Ei, ma ei kuulnud seda. Jookse minema, no. See oli liiga hilja, kui sa ütlesid. Karu juba ründas mind siis, kui sa seda ütlesid. Aha, ma näen seda karu. Täitsa perjus karu, vaat see on ka. Aga sa... Ma olen kõik surnud. Ma olen kõik asjad. Täitsa pahe. Meil oleks tast lõtva neljakesi jagus on, nagu lõtva. Me võtsime üle kolm veerand elu äärimale. Kuidas moodi sa mõtled? Ma olen, ta lööb mul kaks korda ja ma olen surnud. No. Kuidas sa üldse temast midagi said? No me kahekesi ründasime ta poolarmidega. Polegi ühtegi peedi kuskil.
seal on ju beedid näe. Ma olen sama beedi juures peaaegu. Sa oled isegi... Aa on jah, siin on beed. Ei, no see on, aga kõrval seal vaata. Ma olen seal kõrval. Need? See, jaa. Ma tulen ka sinna, ma olen ka seal. Täiesti julm raisk. See oli... Karu tappis sind ka ära või? Muidugi, no ma mõtlesin, et ma nüüd lähen teda lööma, aga ma ei saanud tal ühtegi lööki sisse. Kuidas? Oma mõõgaga. Ta lihtsalt sõitis must üle. Me oleme ühes samas kohas. Siin selle... Ühesõnaga nagu näha on, siis on julm mäng. Väga julm mäng. No tulid sa nüüd siia? Kuule aga teleportime ennast korra. Mis sul siin oli? Ma ei näe enam midagi. Kuidas sa tulid siia? Jookseme nüüd, näe. Death point on 1020 meetrit. Ei, ma mõtlesin, et peaks kodus ära käima nii kaua, kui me ilma riietet oleme ja paneme oma mehed ja hobused ravilana. Aa, okei. Ja siis jookseme edasi. Kas me siit saame panna? Teleport. Saad teleportida või? Iron lähedal. Peedral, kus on? Nii, ja nüüd teleport. Baas üks, jah. Mina ei saa seda kasutada. Baas üks, nii. Ma ei saa teleportida siit. Miks? Põhjalt asjad tagasi saaks ja hobuse asjad. Mine pekki. See karu oli nii võimas, ma ei oleks osanud absoluutselt. Jaana lind, rescue varja. Life force has been. Jälle life force ost, no, see on Keio vabandus. Rescue varja. Kava. 1 tund ja 9 minutit. Recovery. See võimalik on. Recovery. Tuleb karu, järgmine kord teame, et tuleb karu, tuleb rünnata raisk neljakesi, siis saab tast jahu küll. Tal oli mingi üli vähe, ma ise kaklesin üksinda temaga, aga ma kuidagi jooksin talle sülle ise lollusest, aga mul oli elu üli vähe. Munusin oma HP potionit väljutel loomulikult ja kõik need asjad tulevad kokku. Nii, teleport. Siia voodisse. Teleport. Olen tagasi. Kus sa oleksid ka teleportil või? Ma nüüd jõudsin lõpuks oma selle asja juurde, kus teleportida saab. Nii. Sa lõite ta seda obuse pead siis seda karuga? Ei, ma jätsin oma obuse sinna. Teise kohta hoopis. Obune peaks alles olema seal siis. Aa, no okei. Lennuk. See sõi nii kähk obused ära, et täitsa vahel. Ma ei kujuta ette, kuidas see võimalik on. Aga noh, nii sõi just tähes. Mõlemad obused näris ära läbi raisk, nagu naksti raisk. No, siin on ikkagi nagu näha on, siis on enamus arvutimängud on meil õpetanud. Never run, always fight together. Nagu siis on alati vähemalt võimalus õllu jääda. Nii Albionis, kui Konanites, kui kõikides Last Oasistes, ükskõik mis mäng ikkagi nagu viimase vene tilgane tuleb koos tegutseda, siis on nagu muidu raisad söövad ära. Nii, sul on käidud, jah? Ma võtan parki. Saab voodi teha.
korja endale seda ja branchi ja aga kus annab parki mulle see ei annab parem see on liiga väike puu oh nüüd tuli parki veel tuli parki väga hea teen ühe voodi valmis no liigume edasi vä ale naljakas küll et saime neljakesi karu käest ühe karu käest peksa oh jah no mul on olemas karuga kogemus noh ma arvan et me oleks saanud isegi siis peksa neil kui ma oleks koos läinud ja teinud no kindlasti mitte tal oli no, nii jah, vähe järgi sa said teda võiba selle hellepardiga kuidagimoodi rünnata või midagi aga mina oma mõõgaga ei teinud tal mitte midagi ta lihtsalt sõitis must üle noh ma ei saanud teda blokkida ega mitte midagi täitsa nagu noh mitte midagi ei olnud võimalik teha ta tegi mingid meeletud pikki hüppeid onju ma sain tast kõrval noh ma sain eest ära tal selles mõttes ma sain nagu eemale aga kui ma proovisin teda lüüa siis tema lõi mind ja siis oli kõik nojah seal on see selle mina olen aru saanud sellega et tuleb nagu kõrvale joosta minul õnnestus taga mingisugune viis hitti teha niimoodi ma lihtsalt jooksin tast kogu aeg kõrvale lõin jaa aga sul on pikk relv no võibolla sa peaks ka mõtlema selle peale noh nojah siis ma pean kõik ümber õppima selles mõttes hakkama otsast peale seda tegema seda helleparti jah ma korra tegelikult mõtlesin selle peale alguses aga siis ma mõtlesin et võibolla kilp ja mõõk on need asjad mida meil nagu vaja on nagu tankimiseks ja niimoodi aga noh tundub et ega sest nagu väga palju abi praegu veel ei ole level skill'i level on liiga madal jah kilbist no või siis nojah või siis võtad on abi ütleme noh sigade vastu on abi täna kilbist ja huntide vastu mingil määral aga noh suuremad tulevad juba siis või siis noh teed lihtsalt halberdit nagu kõrvale lihtsalt teed oma mõõka ja kilpi edasi lihtsalt paned halberdi nagu kotti ja kui siuksed karumõmtsikud on siis noh kõige parem mina tunnen et on neid hobuse pealt rünnata onju veksta aga noh loomulikult me oleks pidanud kõik oma hobused ära panema aga see karu oli jõle ootamatu see lihtsalt tuli hakkas sind taga ajama siis ma tulin ka võitlusesse aga noh jah okei okay. nüüd tuleb oma asjad sealt kätte saada ja siis on kas siit surres ka tuleb hiljuti kaob asjadega ikka oi bläts ma kujutan ette kui palju seda tuleb hiljuti kadus neil nüüd seal fucking ass on ka karm mäng kas me siit ülesse saame seda ma ei tea no loomulikult hakkab pihta see junn jah lähme siis kusagil külje pealt või ma ei kujuta ette noh hakkab pihta mäed ei taha üleksse pidada no vähemalt hea video see tuli saan näidata mängustuudios kuidas tegelikult mis tähendab elu karu jah kuidas tegelikult elu käib jah kuidas karu teeb neljale mehele niimoodi et on tehtud ja kõik tegelikult no see mis Mihkel ütles oli jah õige et kui te koos oleksite läinud siis ma usun et oleks teist ega osa jagu saanud mina seda ei öelnud seda ütles Kristjan mina ei usu hästi sellesse et me oleks jagu saanud nagu sina ütlesid no pärast vaatame videost sest minu videos selle feed'is on ju näha kui palju karul tegelikult elu oli järgi kui mina hakkasin surma saama mulle tundus ka et ei olnud tal nagu alla poole oli elusid järgi kõvasti alla poole oli minu arust ka hunt pekki jookseme sõber jookseme sa ei ole hundi käes
midagi ju teha. Siin on Unt see teema, et huntide vastu ma saan, kui ma leian mingi spoti, siis ma saan oma... Kas tahab mind taga veel või? Respawn punkti. Ah, ja Roxelis. Ma ei tea. Ei aja vist. Mul on ka see olemas. Kottigene kahe käe pärast. Ma peakski panema selle niimoodi kätte vaata. Kui võimalus, siis viskad Paneda maha. Paneda kätte ja viska maha lihtsalt siia keset teed. Hops, ma sain maha omal punkti. Mingi punkti. Ei mul veel pole vaja. Kui keegi taga hakkab vaja, siis ma saan maha panna kohe. Tuli ju. Aga ta jättis järgi. Ta unustas ära mind. Ta nägi jäneseid võibolla või midagi. Ma võtma parki või midagi vaja juurde võtta. Ja teha uus kiirelt. Nii, siin on see tee, tuttav tee. Jaa, obune. Kui oleks nüüd asjad nagu alles, saaks kätte obuse rakmed ja nii, et ma saaks siit ju obuse endale võtta. Kui õnnestub. Eelmine kord ei olnud alles. Kõik on alles. No, eelmine kord ei olnud. Eelmine kord ei olnud Kristjani. Nad läksid puruks või ma ei tea, mis sul juhtus, aga tegelikult nad on alles. Võib-olla leidnud üles. Võib-olla siis nad tõesti läksid puruks. Sest minu obune, ma vaatan kaardi peal, ma näen, et mu obune seisab seal. Punane plekk on mul kaardi peal, ma näen oma obust. Okei. Okay. Sest ma jätsin oma obuse sinna maha. Nii, 200 meetrit veel. Ole nüüd ette vaatik, vaataks see karu võib-olla. Sülle ei jookse tal. No jaa, ma vaatan kogu aeg. Siin on see kämp, näed. Siin on see vendade kämp. Okei, nüüd me oleme siin, nüüd ma tean, kus me oleme. Nii, ja see karu on nüüd siin otse ja vasakule kuhugi. Pane oma seda maha, miks ma seda maha ei pane oma asja? Ma just otsin. Ma ei usu, et see karu kogu ühe koha peal seisab. Nagu sa näed, siin ei seisa ühe koha peal. Nagu sa näed. Nagu ma näen. No selles mõttes, et nagu sa oled näinud, noh. Jah, ma saan aru. Kuluvad ringi. Ei ole, eks mina tuleb... siis ei saa sinu seda peedi kasutada. Ei tea, jah. Ta ei ole võibolla praegu sama koha peal, ta võib. Igas tahes siin mängus on, seda seiklust on ikka olemas täitsa. Arvad, jah? No, juures olevad pildid on näha, et jah. Alles nüüd said aru, sa oled nii palju surma saanud. Ei, no vaata, aga sisemises tekib enesekindlus, kui mingi uus armor ja asjad ja uus relv ja see ka tunned, et noh, mis see üks karu nalja teete, vaata. Näe, vaata. Vaadake. Oli see, et meil ei olnud respawn punkti. Näete. Muidu oli kõik hästi. Siin on näha ilusti neli laipa, fantastiliselt. Nii, kus ma saan siia panna? Ma panen omale siia... selle maha. Uue. Kus ma juhutsin? Annan lordile juurde pääsu, ma ei tea, kas ma saan lordile anda juurde. Nii, kes siin on? Kui üldi unnesi? Paristaja on siin. Kes siin surnud on? Ka paristaja. Siin surnud on. Sahi. No, see on, need on mu sõbra, selle sõbramehe. Sõbra oma. Nii, mis siin on? Sahiibi no. Obuse asjad, näe. Ühe said, aga kus teine on? Ja siin on teine ka, okei. Mida äkki nad enne siis tõesti olid juba nii katki, et lõpselt läksid katki, kui surma saad? Jaa, võis olla küll, jah. No Mihkel, otsid karu või? Ei, ma otsin oma obust. Ma vaneks obuste peale asjad ära. Ma mõtlesin, et... Mina ei tea, siis me võime minna seda karu otsima. Ma mõtlesin, et... Revenge'i soov on. Tal on need elud täis nüüd kindlasti jälle. Ei, mul ka ei ole revenge'i soovi ära mõnetse. Ma lähen, äkki ma saan hobuse endale kodustada, ma olen proovin. Väga palju seda ei ole teinud. Väga palju seda ei ole saanud. Durability lossi. Äkki lähme sinna, ma lähen sinna treasury poole, hakkan liikuma vaikselt siis juba. Jaa. Et äkki ma näen tee peal... mingisugust seda obust. Mõttes, mina saan aru, siin mängus tuleb ka võtta uuesti omale kämbi või see peedrolli materjal või... On olemas juba peedrolli materjal. Näe, karu tuleb! Oi, bljääd, joobani rot! Ma vaatsin, kas on või ei ole kaugelt. Ei, ja mis on plaan?
No plaan on praegu, ma olen kivi peal. Ja olen kohe kuitu juba surnud. Ma ei tea, mul on siuke tunne, et võidelda ei ole vist mõtet. Ei, no ma ei näinud. Vaat siin on kivi ja karu. Ma vaatsin, noh. On või ei ole? Kas need võitaks nendest oleks abi või? Sigadest. Meelitaks ta sigade juurde. Ta võttis ikka ühe löögiga, võttis mu põhimõtteliselt peaaegu maha ja siis lihtsalt õrnalt väikse küünega tegi juks. Aga kuidas sa ennem nii palju said ta löögisid maha? No ennem me kahekesi poolarmidega panime mõlemad. Kus mu kurdi? Nii, nüüd on hundid ka veel siin ees. Ma juba näen neid. Enter game. No ma ei tea. Enter game. No enter game. No. Ma isegi ei tea, mida teha. 116 meetrit death point. Kus see karu siin selle võib olla? Kiirutab ringi seal. Ja ma... Ta oli nagu mäest üleval pool. Ma hakkasin treasury poole minema. Ja tema oli seal. Ta nagu poole mäe peal oli. Ja ma ei saanud aru, kas see on kivi või see on karu. Ja siis kui ma aru sain, et see on karu, siis sai ka tema aru. et mina olen inimene. Et seda võiks hammustama minna nüüd. Oi, Toivo. On tõesti treasure hunt, mõtlen. Ta mõtleb, et mul on kallid asjad ikkagi, aga siis saa neid katki ammustada kogu aeg. Mitte kuski seal on? Kuule, kas sa tahad, ma tulen hobusega ja sa annad mingid asjad mulle hobuse peale või? Ma jooksen juba ülesse pole edasi. Vaatan nüüd ette vaatikult ja teab siis või. Mõne aega, mul on praegu jooks, noh. Tee omale üks, aga sul on varu peed on tehtud. On käes. Ma pean ka tegema omale varu peed. Ma mõtlen, et seal tuleb aega neid maha panna, muidu on nii kauge jooksmine. Mis mul tuleb? Grass ja bark. No mitte kogu aega, aga noh, mingi, ma ei tea, mingi hea tagant. Selles mõttes, et nagu, noh, üks asi siin võiks olla, vaata, nagu me oleme mängus mõelda, kui surma saad, nagu PV-ga oli, siis on nagu mingi 30 sekundit või midagi nii võiks ikkagi nagu olla nagu puutumatus, et sa nagu, et ta nagu kõike su durabilitit ja asja ära ei söö, et sa saad nagu vähemalt eemal ära joosta. Seal on mingi kämp. Nii, ma panen kuhugi siia maha praegu igaks juhuks. On sul veel või? Ei, oota, praegu sellest on küll. Paneme, kas põrime uued. Nii. Karust eemal. Näita nüüd. Oh, ei olegi väga palju. Kas see on see Albert? No, armor on igastavalt nii nagu ta on ju. Siis ilma armorite ringi joosta. Ai, sul on teine ka. Kogu aeg mul mäng jukardab. No ei, no jääme ellu, jääme ellu. Mul oleks vaja lihtsalt leida endale. Ühesõnaga, mina liigun. Treasury poole olen 1600 meetrit. No siis nagu. No jah. Ma vaatan korda. Näita mulle korra oma mäppi ole ja kui sa saad. Kus sa oled? Tõmmal niimoodi, et ma näen ka kus sa oled. Mina olen siin, selle küsimärgi juures. Okei. Siin olid notsud. Mina olen, oota, ma panen sulle ka streami, mis sa näed, kus mina olen. Siin oli karu, kui nüüd ühesõnaga. Teise voodi juures. Nii, siis sa näed, kus mina olen. No ma olen siin ristmikul. Oota, mulle sabab. Sina nii. Oled minust eespool, on ju. Okei. Okay. Sa oled minust eespool. Kus see koht on, kus see koht on nüüd? No edasi. See plekk, mille juures sa oled, seda plekki ma ei tea. Mis ja just, vaat seal ma olengi, jah. No aga ma ootan sind selle juures siin. Jah. Tule siia. No jaa, aga... No hea küll, arvad, et ma saan siit karust mööda õnnelikult. Aga kus see koht on, kuhu sa minema üldse pead? No näed, 1570 meetrit. Ei, aga mäpi peal.
No mis vahet seal on? See on 1570 meetrit sinna poole. See on, siin on kellegi playeri kamp. Ega see ei ole halb mõte siia mingi baasemale teha kuhugi mägedesse. Ja siin on nüüd suure leveliga sead. Näe, level 35 zuujem. No mis asi see siin on siis? Ei, see on, keegi on tühjaks teinud, aga see tundub olevat ikkagi ju see. See on tühjaks tehtud lihtsalt. Kvaliti see on. Aga see oli see tüübid ruuli. Ma lähen sinna treasury poole. Ei, ma mõtlen nagu selles mõttes, mulle tundub, et sul tuleb mägi sealt ette, sa peaksid vaatama. Vasta tuleb see mägi siit ette, mägi ei ammusta meid. Näe, siit tuleb, treasure on mäe peal, mõistad? Peaks minema. Treasure on mäe peal ja sul on õigus. Peaks minema siit mööda mäe arja. Et me lähme jumal õigesti praegu. Tu läheb liiga mäest. Ma jõudsin nüüd ka selle kämbi juurde. Ma siis sõida otse sealt, see jõuad, siis sa saad minu kätte. Ma lähen mäest üles. Treasuri suunas nagu, jah? Jah. Siis põhimõtteliselt sa saad mu kätte kohe varsti. Võta nüüd seda. Siin on vendadel kaevandus veel, ehitatud aed ümber. Korralikud tegelased, no juba teavad mida. Näe, siin on Ironit on ju. Sõber Iron on siin. Kristjan, eks ühest Ironist mööda? Jah, ma praegu ei võta ju Ironit. Nii. Kes mõtlen, kes rääkid? Oot, see on küll kahtlane lugu. Ei kuku, mine pekki, no sa oled ikka tark taina sa läis. Mii kivi oli mäe veel eest, ei saanud sealt mööda ja no pask kukku saanud. No ongi, no mul on sama lugu siin, ma ei tea, kas ma julgengi tulla üldse. Ma sain mööda. Nii, aga miks mu sellest speedi... ei ole. Saab teha. Tee oma peede valmis, et saab panna. Nüüd kirjutama. Parandame oma HP-t käbeda. Nii sead, seal on Mihkel. Arvan, et me peame minema... Level 32 sead. Okei. Me oleme kõik õigesti. Ainult mööda mäe harjasi. Ma vaatasin mäpi pealt. Me oleme väga õiges suunas praegu. Siin on mingi kaevandus. Okei. Jälle mingi kämp on siin. Mingi Ironi kaevandus on selle koha peal siin. Kus on seal kuunemine? Siin on Ironi kaevandus, mulle tundub, jah. Veel Ironit siin oli ilusti. Keegi mölises, keegi tahab mulle nüüd tulla tummani peal andma. Minuga möliseti. Sinuga? Sina ka kuulsid seda. Ma mõtsin praegu. Sa kuuled minu mänguhääli või? Sul on keeratud hääled sisse või? Järelt on sees, jah. Mõtlema paen välja. Siin on üks Ironi kämp ja seal oli mingi level 32 boss, kes minuga mulle ütles, et ma ei ole tere tulnud. Ma hakkasin juba jooksma, mõtlesin, et praegu kohe nüüd aetakse mind taga. Nii, ma ei tea, kas ma peaks siin järgi ootama või... No alati peaks koos minema, selles mõttes, et kui tummani peal saame, siis saame kindlasti surma, kui me üksi oleme. Ma päris kindel. Näe, siin üleval on mingisugune asi. See ongi see, millest ma sulle rääkisin. Mis asi? Sa ei vaadanud seda videot. Realize, ma ei ole jõudnud. Peak point. Need on need perpointid. Need tuleb ära võtta. Ma sõitsin sellest. Oota ära liigu. Näita mulle mäppi peal, kus sa oled. Sa saad panna sinna markeri. No siin on. Ma sõitsin sellest mööda ja ma ei osanud arvatagi, mis asi see on siuke. Need on need mingid perkpointid, mida läheb
tarvis pärast mingite skillide sa saad markeri panna või see on see kopperi kopperi kaevanduse katusel on see okei okei ma olen seal kohe ma sõitsin sealt tookord mööda ja mõtlesin et mis see ikka on checkpoint 13 meetrit mööda panin aga noh hea küll mis sa mööda panid no tule tule checkpoint on peaaegu lähed täpselt ja... ma näen sind kui sa seal juures oled siis jaa neid pidi olema igal pool mäppi üle mäppi ja hästi palju pidi olema neid just mingi kõrgemates kohtades just täpselt ei saanud aru et neid on vaja midagi kui hakata neid skille edasi seal selle 375 seal leveldama okei okay. Kuule me ei olegi kaugel sellest mäpist või sellest treasure'ist nii et lähme otse edasi bergpoint on mis asi see berg bergpoint on see aga mis sellega tehakse pole õrna aimugi nii lähme siis edasi kusjuures ma olen siukest veel näinud kui ma siia tulin siis ma nägin veel seda kuskil no vot siis järgmine ja ma ei tulnud selle pealegi et sellel võiks mingi tähendus olla nii palju kui mina olen Kristjan videot näinud siis mina ei ole näinud seal varem sellist peame minema sinna poole ja siis läheb nagu mäeharja pealt alla ju me peame ikka mäeharja peal minema ei ei see ta lähebki laugeks siukseks nagu noh nagu laugeks maaks läheb ära järgmine kord võiks teha kuradi seal nende karude ja asjadega võiks proovida seda et aga mis siis kui me teeme sinna foundation'i ja paneme puuklotsid ja hakkame karu vibuga laskma sealt pealt kas siis töötab just nojah sinna peaks väikse mingi oma mingi väikse baasikese tegema ja siis... nagu mina kunagi hunte võtsin kui ma ise veel jagu neist ei saanud see töötas väga hästi sul jaa et siis noh küsimus on selles kui kiiresti ta ära selle lammutab selle ja kas ta lammutab seda foundation'it aga kuna foundation'it on nagu mitukümmend tuhat elu siis noh ta võtab ikka aega seda kõvasti rohkem lammutada kui nagu minna treasure 700 meetrit veel varsti peaks panema voodi maha näe nudjud siin mis see on siis 25 ja 30 ma olen kuskil üks koha peal kust ma ei saa edasi aa sa oled seal ma näen sind liiga kõrgele või tuleb mäest alla minna no siit läheb laugeks näe siin on see voodi juba mul on siinsamas selle juures see bed seda sa peaksid ometi nägema seda voodit seal on voodi näe jah aa noh siis ei ole vaja panna midagi maha hobused hobune opa kuram mul ei olnud Rein see ei olnud peal mul on olemas mine pekki sa jooksid must mööda kuule musirull tule tagasi jah ja siis tuleb mingisugune hunt kuuled juba vä jaa juba hammustab mind on jah jookse jookse edasi ei saanud talle peale hüpata hunt tuleb kas tuleb ma võtan hundi enda peale kirst on siin kohe 209 damage 248 damage 219 damage Wolf Hunter ütles Wolf Hunter no mis te selle kohta you need treasure map to open it äkki Mihkel saab ei mul ei ole enam treasure map'i ma juba tegin lahti kujuta ette siukse koha peal päris pull noh nülgime ära sul on vä millega nülgida on küll mõtlesin ma lähen võtan hobust siin kui sa lähed võta hobust ma nülin siis ma arvan ka jah mingi siga jälle see hobune oli
tore hobune noh , jooksid mulle sülle ja nüüd kuule , oi mingi jõnks võtamine hakkas pihta . jookse mulle veel palun sülle , palun , tule , tule siiapoole . palun kordu minu . sa pead tema crouch'i kasutama sa . ei , ta jooks mulle enne minust ei sülle noh , nad jooksevad sülle küll mingist hetkest . muudavad ju suunda . näe , op , mina tegin praegu taktikalise . peaaegu oleks mulle sülle jooksnud , no lihtsalt . Mihkel jooksi hobusele vastu . Mount . oba . Sain peale . nüüd hakkab nalja saama . Pljääd . noh , oi kui aeglaselt see obedience tuleb . level see on , hobune . 28 vist on jah . kuidas hunt , ma jäängi nülgima seda hunti . mis level see hunt oli ? nüüd kadus ära lõpuks . ei tea . Rage kasvab jõhkralt . ja ühe korda kindlasti viskab su maha . ei no ta on mitu korda , ma arvan . tähtis , et ta siit kuskilt . ei lähe alla , ei lähe alla . ei lähe alla . võta parem Rage üles , aga ei lähe mäest alla , ära hakka mulle aja . ei lähe sinnapoole . ei lähe ka sinnapoole . ei . ja saan ja . aga iga kord , kui ma juhin teda , siis tal näed see rage , tal läheb närvi kohe , ma juhin teda , saad aru . tõuseb rohkem ühesõnaga või ? jaa , aga no ei ole hullu selles mõttes , et . ma panen siia kirstu juurde pinni , siin on treasure map . pane jah , see on hea mõte , ma mõtlesin . treasure chest , siis me leiame selle teinekord , kui ma ei tea , siin peab olema mingi special kaart . mul läheb mingi 5 minutit selle hobusega , siis ma hobune noh . kohe ta läheb närvi . no mine siis närvi noh , no mine . 3, 2, 1 , läksin närvi , left mouse button , left mouse and right line , right. jäin peale . oh , mine siis peale jääda isegi või . aga kas see obedience läheb üles nüüd või ei lähe , aa läheb . Läheb . aga reach on ikka kõrgem . kuule siin unustus isegi , õnnestus isegi nii teha , et obedient . ja jää siia kinni , väga hea , jää kinni . mulle meeldib see taltsutamine , selles mõttes , et siin on nagu noh . ära lase tal selle mäest alla minna . ei lase , vaatame , kuhu ta tahab minna . äkki ta pöörab ise ära enne . no ei pööraski . pöörame nüüd sinnapoole ka . veel sinnapoole . siin on praegu väga hea , siin pole väga hea neid teisi loomi väga palju  nii . see naer on kõige kriipim selle asja juures . kas sa veel oled närvis või sa ei ole närvis , kas sa oled närvis või ei ole , oled närvis . mul on sulle nii ilusad sadulad ja kõik asjad . söögid ja värgid ja oh, . söögid vist said otsa , ei saanud noh , ei saanud , 70 on veel jah . oota , ma peaks saama ju vaadata , kas ma selle binokliga saan nüüd vaadata , kas ta on angry või ei ole . mitte muhviga ei näe . mitte midagi . Binokkel ei olnud mitte muhvigi . mis see tähendab , over cutting poor , mis see oli sul seal kirjas ? ei näinud . tähendab seda , et ma olen üle püttinud ja nüüd on hostility on nende +2 sigade hostility , aga ma ei saa aru , mis see teeb . no see tuli Kristjanile ka . ära siis kepi neid praegu , oota . see on halb jah , võib-olla nad ei ole mu sõbrad enam siis ja ei tule meile appi , vaid tulevad hoopis neile . tule , jookse mulle vastu . ole nüüd muska , no jookse mulle vastu , mida sa pullid , ära pulli noh  mis sa pullid ?
peab nii kaugele minema. Ja, ja. Näe, tuleb. Ai, pööras ümber viimase hetkel. Teise poole. Ja, vaatame, mis ta teeb. Ma olen puu taga tasapisi. Puu tagant jooksu. Ai, tainas, panid tähele, jah. Aga võibolla ma teeks siis niimoodi, et nii kaua kui sa seal jahmerdad sellega, ma võibolla siis hakkan puid koguma ja teeme mingid... Tule jahmäest üles. Mingid foundationeid asju valmis tegema. No. Paneme mingi väikse niisuguse baasi sinna üles omale, kuhu me saame varju minna, kui me tahame. Ja nooltega lasta siis sealt baasist neid tüüpe. Peaaegu... Muidu peaks tale seda heina viskama, siis ta on mingi special heina, siis tuleb sööma seda ja siis hiilid selja taga, loomulikult. Jah, väga hea, läheme äästi üles nüüd. Natuke veel, mountain! Kuule nüüd, teeme ära selle triki ja ära pulli. Jää kinni siia ilusti. Oh, nii! Ei. Nüüd? Ei. Nüüd, kas nüüd jääd kinni? Oi. Kellegi selles aias on kinni praegu. Jah, jah. Sõitsid alla mäest vist, jah. Sa kiirutab seal aia ääres. Jah, ma ei puutu midagi. Mingi asja on veel wild level, seda me eelmine kord panen näinudki. Oi, kui kiiresti see rage tagasi tuleb tal altraist, täit sappa aeg. Ma seda wild ei ole tulnud veel. Ja ka obedience tuleb ka muidugi. Ülesse juba. No, väga hea. Seisame siin. Vahepeal siin võib tunduda, et me peame vist ikka ühe korra veel seda püüdmistrikki tegema. Või õnnestub meil korra sadulasse või jääda ja siis... Ei, siin saab veel nalja. Ta läheb närvi remedalt praegu välja. Right. Oh, me jäime sadulas. Mine pekki. Now you are mine. Nii kokiks mine. Okei, nüüd ei ole ta midagi enam. Palun. Ja nüüd paneme, mis me teda paneme siis? Poist lapse enne. Mis trunner praegu? Kiir. Mis kuradi kiir? Nii. Kui ütlesid ilus poist lapse nimi, mul tuli kohe kiir meelda. Nii, paneme sulle nüüd. Ütlus ilus poist lapse nimi. Sadlub ja siis paneme korlaliku selja. Nu näed kui kallis kaunis. Mees, see on mees, obume. Nii, vaatame. Aigus jahtada, toitma kaunis, et ainas läheb minema. Aga teised olid nais need, või siis sa teed paaritada neid. Õige, jah. Nii, talent. Oh, reckless dash. Nii, vaeme. Pähe. When stamina goes to zero, the horse movements won't be slowed. Instead, it will lose HP. Kaotab oma HP. Increase horse carrying capacity. Issand, kui hea. Carry weight. Increase carry weight sub team. Increase horse carrying capacity. Oi, see on tööobune. Supreme atribute. Carry weight. Oh, sorrois. Aga palju tal HP'd on? No vaatame, 1800, carry weight, kus on carry weight? 716, jah, 200 rohkem. Maneuverability on okei, max speed on väga hea, see on kiire obune. No, ütleme nii, et siis universum ütles, et sul on aeg uus obune saada ja mina ütlen, jah! Mitu obus saab olla? Näe, kus vaata, kus on Mihklil raha, 11 000 täitsa vaja. Miks ma seda võtta ei saa? Mida? Miks ta ei võta Brontushammerit ära hobuse sadulast? Nii, ma tulen sinna nüüd treasury poole, kus kohas sa oled, Mihkel? Aa, hobune lõi.
naljakas sõitis nii kui kaugele. Kaugel sa Mihkel sest treasure'ist oled? Ma olengi selle juures praegu. Okei, siis ma olen... see on nüüd see marker, kus me... Uus marker, see on see, kus uus kirst on. See on uus marker. Aa, teine on 600 meetrit. Okei. Et tule. Ma siit hakkasin tegema meile maja materjali, et ma hakkan maja elemente valmis tege vorpima. Siis me paneme sinna mingisuguse watchtoweri püsti omale. Ja. Mm-hmm. Ma panen siis seisma ennast, ma lähen võtan seda. Aga me võime edasi minna siis. Süüa hobusele. Hobusele süüa. Või sul ei tehe hobuse söögist särgi ei jäänud. Ma vaatan, kas mul on. Ma võin sinna suure fundamendi maha. Mitmese me teeme siis? Ei. Meil on vaja lihtsalt, kui me kõrget teha, kuhu peale me saame ronida, et me saame ülevalt tulistada neid. Meil ei ole vaja suurt. Meil on vaja lihtsalt natukene kõrgemat, et nemad ei saa sinna peale. Ja siis... Kas me teeme nii, et nemad peale ei saa? Paneme uksed kinni. Jah, ma arvan... Miks me siis ei tee lihtsalt niimoodi, et me teemegi, ma ei tea, neli seina ja... Ei, no sul pole seina vaja. Sul on vaja foundation, üks sein ja siis üks trepp ja üles uks. Ongi kõik. Mul on olemas seal huge wooden foundation. See suur foundation on seal maha pandud juba. No siis on vaja üks sein, üks trepp ja üles on vaja seal treppi juurde veel vaja. Aga võibolla see on liiga kaugel. On variant, et see on liiga kaugel. Ma arvan, me peame uue tegema. Okei, me teeme uues. Aga huge pole vaja. Üks sein on vaja ainult. Sest seina peale saad sa panna selle plate. Kuhu plate peale saad sa panna ukse ja siis meie oleme plate peal. Ma ei tahaks rohkem seinu teha. No aga siis võid rohkem teha kui tahad. Sinu maitse küsimus. Jah. Ta tahab tunda, et tal on igat poolt turvaline. You are raided several wolves. Hundid tulevad. Mihkel. Võitleme. Kokku. Mihkel, kokku. Kokku. Aga kus sa oled üldse? Jookse minu hobuse juurde. Ärgu hobust juures olge äkki. Ei, hobuse juurde ei maksa tulla. Jaa. Mie kaugemale tõesti. See võtab jälle hobused maha teinud. Lähme siies kuhugi. Nad tulevad just seda hobuste poolelt. Aa, sealt tuleb näha. See on kiiresti hobuse. Level 20. See saab niimoodi tummani peale, et see arvu ka. Tegeda üks ei ole ju. See oli nüüd hea, et mäng ütles ette. Näe kolmas hunter ka. Vaat, mis tuleb veel või? Kas kaamera või? Ei, tavaliselt tuleb kolm tükki neid. Mõtle, kui ütleb sulle üks hetk, et tulevad need karud kolm tükki. No siis on põhimõtteliselt, siis me lihtsalt plaksutame Mihkliga käsi ja vaatame, kuidas me suure. Siis ei ole midagi teha. Ei, no siis on see, et karude vastu teeme selle jälle mingi lahenduse tuleb, peame leidma. Torn, jah. Karutorn. Näiteks, no okei, praegu ei tule, võibolla tuleb mingi 20 leveli pärast näiteks või midagi tuleb. Ei tea, jah. Kolm karu. Käsid jahimeest ei tule. Jah, meie peame olema jahimehed. Tavaline wooden hatch väike, eks mitte large. Ja mida, no jah, see jah, ja, just, see plate jah. See võid kaks tükki neid teha. See on vähe. Aga kuidas me sinna üles saame? Redeliga või treppiga? Trepp, võt, seda te kaks treppi tee, kaks sellist tee kõrgemaks, jah. See tähendab siis seda, et sul peab olema kõrgust kaks, seda seina kõrgust kaks ja siis, eks ju see ja siis foundationid peab ka seljul kaks olema, noh, nagu järjest. Ma tegin... Large foundationi tegin suure. Okei, okay, siis on korras. Nii, kullaga lähme sinna kohale. Jah, võiks moment, ma olen kogu selle toidu ära ja siis lähme. Ma vaatan korra, ma viskan midagi maha muidu. Kusti ma ei jaksa enam liigutada. Ma olen selle hobusega rahul, mul tundub, et ma sain hea hobuse. Ma arvan, et me... Tead, Kristjan, aga ma arvan, et me võiksime selle võitluse jätta homseks või midagi siukest. Oota, lähme vaatame, kui me nüüd liil lähed oleme, äkki see ei võta kaua. Jaa. Okei,
kaua. Äkki ei võta kaua. Äkki ei võta, no. Ja kui meil see foundation on, siis me ei saa surma vaata vist. Näe, kuule, õgi nüüd kahe suu poolega. No aga lähme sinna kohale ära ja siis vaatame. Siis otsustame ja lähme. Teeme selle, paneme selle maja sinna püsti ruttu ja omale baasi väikse sinna ja. Mhm. Wooden voodi ja siis saab nagu. Wooden voodi muidu isenesest juba nagu on, aga oota, siit ei saagi läbi. Kus me saame ettevaatust, et sa üle ääre ei sõida, muidu oled kutju. Jaa. Sealt ei tea ka kui kõrge, et ta kukkuda saab. Mhm. Treasure 400 meetrit. Palju pole enam jäänud, palju pole enam jäänud. Notsu, level 35. Seda oleks appi vaja omale küll. Nüüd on lauge kõik. Siuke lausk maa on siin. Kuni sinna nii välja põhimõtteliselt. On olnud, ütleme niimoodi, et piisavalt seiklus rohke kohale jõudmine. Et ka vaataja... Tasub ikka videot vaadata. Tasub ikka videot vaadata. Ja vaata, milline linn seal on. Toivo. Au. Et ei saab midagi head müüakse meile. Jah, müüakse. Nii, 170 meetrit resine, nii. Näe, siin on minu baasjaam. Kus väike see on siin mul. Aga see on liiga kaugel. Peame lähemale minema, nad ei tule nii kaugel. Jah, ma jah. Jäta mubused siia. Mõlemal tuli sama hea idee ühe aegselt. Nii, oota. Seda enam vaja fundamenti, seinu. Läheb piilume. Näed siin on. Seinad, uksed. See on mingi kämp. Ta on seal on ju. Teine, no jah. Üks võimalus on see, et ma viskaks, no jah, ma ei jää ellu ilma armu, et ta muidu mõtlesin, ma viskaks oma asjad ära, tõmbaks nad eemale, sina ehitad seni, vaata kui, pane lihtsalt foundation, vaata kuhu saad ehitada. That cannot be placed, vot siia saaks teha. Kui sa lähemale ka saada. Kükita, me lähme C-ga. Ütleb, et in the current area, ma ei tea, kas sa näed. Ja näen küll, jah. Eluneid seal on. Oi. Ei last neid olla palju. Kui me saame foundationi maha, siis see palju ei ole... Me saame kutsuda siia, Mihkel, pane... Ma lähen eest ära. Ma lähen eest ära. Kui sa kuhugi siia saad juba panna. Siia kohta saaks panna. Väga hea, do it now. Nii. Okei, nüüd ehita sinna tagumisse äärde ehita sein, kaks seina. Aasta, nojah, üks kõik kuidas ehitad. Tema tahab ikka igale poole seinat teha, nagu sa aru saad. Me aknad jätame. Ei, mis seda, võid jätta, jah, vot, äkki me saame läbi akene tulistada, see on juba hea mõte. Aga nemad ei saa teid läbi akene tulistada. Ma mis ta ütleb, blocked. That cannot be placed in the current area, ütleb. Ikkagi ei lasknud seda. Proovi nüüd see tagumine see ära teha, kuradi. Mis nüüd juhtus? 8? Ootamise. Ma seks ka ehitamise saab kohe. Ta ei lase siia ehitada.
liiga lähedale sai ikkagi. Võta siis maha, võtame sutsu kaugemale, siis me suudame neid meelitada ka. Sisse poole laseb heita. Sul on oluline, et saad tagumist seina panna sinna, on ju. Näed, niimoodi. Üks nõks liiga kaugel. Oota, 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 võibolla ei ole. Tule, vaata, kui saab... Paneme siia ühe vundamendi juurde. Suure vundamendi lihtsalt ja teemegi, et ongi, noh, teemegi siis ja taha poole natuke. Ei, ei, oota, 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 kas me siit uksest saame sisse või? Ei saa. Me ei saa siit uksest... Paneme siia ühe vundamendi bloki veel. Vaata, me ei saa siit uksest sisse sõber, näed. See idioot ei juppu siit sisse. Paneme siia poole ühe vundamendi bloki veel. Kas see siit, kas siit... On mingid trepid ja asjad ja... No pane. Materjalid enam, mida mul on puudu. Aa, straw rupida. Kõik olemas siin. Ja mis ta toriseb. Ainult käda on see, et area is blocked. See puud tuleb maha võtta. Siis saab ehitada või? Proovi. Saabki ehitada. No, nüüd proovi trepp teha sinna, või kas sa saad sinna siin väikest treppi teha? Saab ikka. Saab teha treppi. Jaa, valest kohast siit on vaja võtta. 7. Klõps, trepp. Super hea. Nii. Ja nüüd proovi siit seest vaata, Mihkel, kas sa... Kas sa siit kinni saad ehitada seda või? Seda... Oota korra. Tee trepp siia see... Nagu... Siis tuleks see uks tõsta siia lihtsalt ette või? Aga võibolla teeks niimoodi, et... Ma tule eest ära. Just, väga õige. Harasho. Ideaalnotška. Nii, oota. Nii. Ja nüüd me teeme siia... Platoo pead tegema. Selle vaid platoo. Oota, mul on platoo on kuskil teises kohas. Kurra, mul hakkab see meeldima juba. Väga hüve. Nii, mine edasi. Vaata, kas sa saad veel platoot. Nii, okei, okay, kõik. Ja nüüd vaata. Siin on nagu see, et siia nüüd siia alla pead tegema selle, Mihkel. Oot, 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 oot. Vaata, nüüd nad jooksevad siia alla, sõber. Saad sa aru? Sa pead, sa pead panema, me peame sinna alla, peame aia panema, vaata näed siia. Näed, tule siia. Et nad sinna alla ei saaks. Sest need perverdid hakkavad siia, vaata nad hakkavad siia minema, kus mina olen praegu. Tule vaata minu õudest, saad aru. Ei, või teine asja on kinni ehitada. Ma panen neid fentse teen natukene. Ma panen ise need fentsid siia alla, toimeta seal üle, ära nüüd edasi ehita üles. Aga ma ei saa aru, ma ei saagi sinna edasi teha. Ma panen ikka küljed ka majale siia. On ju? Mis kõige küljed? Ei, sealt on vaja tulistada ju. Ei, sealt on tulistada vaja ju. Või mis see mõte oli? Näed, ei saa current areas eriasse panna. Me oleks pannud Mihkel, me peame selle ära lammutama, selle äärem, mis sa siia teed. Ära tee sinna Mihkel praegu. Tule siia vaata, muidu, noh. Saad aru, proovi mind tulistada, sa ei saa, ma olen su perse all. Nii, ei saa jah, sinna ma ei tulista. Just, siin ongi see viga, siin ongi viga, saad aru, see ülemine, need kaks platood tuleb ära võtta, sest nad jooksevad siia vastu, hakkavad vastu seda seina jooksma. Ja me ei saa neid tulistada, seal pole mingit kasu. Sa pead need kaks tükke ära võtma. Ei no, aga... Võtame, vaatame, võtan need voolid ära praegu siit. Oota tegelikult, las nüüd, oot, ma vaatan, kas ma saan. Sest kui nad siia alla jooksevad, siis on meil pupu. Oh, sain, väga hea. Meil on tegelikult see probleem, et ma ei saa siia ülesse neid seinu ka rohkem panna. Noh, ma saaks, no ette siia ei saa panna seina. Kas
Oleks saanud kaugemale ka panna. Esimest külge ma ei saa seina kinni panna. See tähendab seda, et noh, me oleme nagu... See on natuke kaugemale panna. Sa tahad, ma võtaks siit ülevalt ära mõne platoos. Ootu vara. Ma vaatan praegu, kui kaugele ma üldse saan panna. Meil on you cannot place current area. Küljad kinni panna. Või... Äkki me saame nii panna. Nii saab. Aga seal teab lahti siis. Nii. Ja nüüd ta ei taha seda siia panna, sest et... Sarudal on nüüd see mingi teine junn on ees. Oota, kus me saame seda... Ah! Miks ta tahab nii teha? Ta kohe mõtlesin, et ta küsib, et kas sa tahad liigutada. Ei küsin mu käest. Miks sa ei küsinud? Üli napeta. Me peaks hobused ka tooma tuppa ära tegelikult. Me peaks seda kuidagi niimoodi tegema, et meil oleks võimalik hobused siia tuppa ära tuua. Kõte vist kuue ehitama, seal ei ole võimalik kaugemale tegema natuke. Miks me uue peame tegema? Teeme suuremaks lihtsalt, kui on midagi puudu või? Väga hea. Nii, see on nüüd valmis, aga siis me peame sellest ülevalt selle latoo ära võtma. Võta see, kui... No tule vaata alla, vaata, näed. Nad saavad nüüd siia maani joosta. No, staru, vaat need ülemised kolm tuleb ära võtta, siis me näeme tulistada neid siit. Staru. Teisele poole ehitama edasi. Sest nad hakkavad raudselt jooksma. Ma ei tea muidugi. Võime testida. Ota ära veel võtta. Ma lähen siis kutsun ühe siia. Panem hobused sisse ära ja proovime kõige. Teeme ühe testi vä. Meil on väga raske muidugi hobused sisse siia saada praegu. Kui viime hobused veel kaugemale siis. No viime siis hobused kaugemale. Mis nendega juhtub siis? Nendega juhtub midagi. Kuule Mihkel. Jaa, ma kuulen. Testime ära. Lähme viime neid natukene. Noh, mingi, ma ei tea. Koodi jaoks on vaja linenid. Kvars Heidi. Arva ära, kas meil linenit on kohasas. Kas me aparaadi saame ehitada? Ah, meil aparaadi saaks ehitada, siis oleks hea. Linenit saaks nende tüüpide käest, kui neid natuke tappu. Näe, panem hobused siia ilusti keset ja kaugemale. Mis see lineni masin vajab? Lineni masin vajab... Quartz Heidi 4 ja straw rope'i. Kuule, me saame lineni masina teha sõbele, siis saame linenit ise teha endale. Nii, ootan, ma vaatan ka, mis meil veel vaja võiks olla. Võta nüüd korri ja no mida sa pipardad? Ei suuda. Sul on materjale, et lineni masin teha või? Aa, sul on seda, no võta sellega, no võt, mul ei olnud seda kaas. Võidin ma siklita välja või? Jaa. Oks jääs? No meil ei olnud ju plaan, no võt. Tuleb teha. Ressursikordamise masin. Tee vokk ja vaata, kas sa saad natuke seda kaars linjanit oled saanud või ei ole või? Minul on 24 näiteks low quality flaksi juba. Seda saab panna tööle. Aga sa seda voodit ära ei saa lõhkuda, siit ei saa linjanit kätte või? Kaja ära veel lõhu või kui saate nagu tuua välmis. See on küll hea mõte ära lõhkuda. Lähme, tule panna linjani masin püsti siia. Mul on... Taskus ka linenid saab. Mitu linenid su vaja on? Korraks, oota. Noh, mehed, kohe hakkate saama. Seda siia pole muidugi vaja.
lõkkem tööle. Üks asi. Siis tekivad siia alla ka äkki. Siin on kirst olemas. See kirst on 124 damage, kui ma hüppasin praegu. Juppe. Mis meil puudu oli? Voodi materjal või? Tule ja pane lineni aparaat tööle üle. Straw, rope, branch. No, ma pean rope'i tegema nüüd. Ma teen nüüd rope'i. Ja siis ma pean natuke branch'i koguma veel. Võtan kohe branch'i juurde. Aa, see on nii palju üle ääre ju. No, olen maha võtta. Ja jah, see pole hea. Pane siia. Testime, eks igane porno tuleb, aga nii hea. Oh, siia ei saa panna. Instructions blocked. Võib-olla ära lammutada midagi või mõtlen korra, kas ma peaks äkki siia tegema ühe treppi ja ukse. Ei, ärme lähe keerus, pane linane masin sisse, pane voodi ära ja testime. Muidu me teeme voodi pool baasi valmis, me ei jõua täna üldse kõnnata. Tahaks kangesti nüüd tulistada juba teada aru. Vaata, mis nad teevad meie baasile, kas nad teevad meie baasile midagi. No näed, 4000 on HP-d, no sellest peaks olema. No. Oota, miks sa selle ära lammutsid siit eest? Sest me hakkame tulistama. No aga jah, aga meil on vaja kaitset. Ei ole, mis nüüd kai... Pane vähemalt see väike, sa hakkasid alla nagu tulistama, siit üle serve alla vähem. Jah. Kui ta tulistab siin näiteks selle... Lasta tulistab, lastul. ...kulgede peal ja kuskil peaks ikka mingit kaitsed olema. No, testime, pane lineni masin, teeme voodi valmis ja testime. Juba valmistan masinat, võtame väga. Väga jah, selge. Aga Kristjan, kuidas siin selle crossbowga tulistab? Ta hakkabki selle crossbowga tulistama. Kakskend sekundit veel enne, kui valmis saab ma sinna. Mis seal käest tundub olema? Ma ei saa midagi aru. Ei, tal ongi. Ja see on tal, see on vibumees seal. Aga sul on ka vibu kasas ju, on ma? Minul ei ole vibu. Aga sul ei ole. Aga ma võtsin selle hellebardi sealt kirstust. Seda kasutab. Nii, see on nüüd olemas. Vaja see tööle, jah. Selle maha. Nii. Sisse tuleb visata siis low quality flex. Mul on 4 tükki ainult. Kaks sinul on bark. Mis? Ja bark. Seitse tükki tuleb juba. Nii, monokular on sul kaasas või ole? On. Vaatame siis. Minu monokul on kaasas. Nii. Monokul on kaasas. Can identify the warrior's rage skill, aga midagi ei identify või ma ei oska seda kasutada. Can identify the warrior's rage skill. Siis see töötab. Plus, miinus, page up, ei tea. No, äkki võib lähemale mina. Õigus saab. Ei saanud damage. Identify warrior. Oota. Meil provokaation on see. Provocation. Level 22. Järelikult teatud kaugus peab olema. Meil provocation. Mis see on? Siin on see vend. See vend on provocation. Hot headed. Hot headed. Level 21. Siis see mees seal on. Hea küll, mulle tundub, et see ei anna meile praegu midagi. Ole midagi. Ei tea, jah.
Okei, lähme, tee voogi ära ja teeme, paneme paugu ära. Ma, mul on vibu käsi sügeleb. Vibu käsi sügeleb, jah. Kuidas Mihkel neid nagu tümitab? Miks ma siis, mina olen tankinna. Ta saab alt välja joostuna. Blokin lihtsalt, mul on kolm kilpi ja kui neid jätkub, nii kaua ma saan. Nii, voodi materjalidest on puudu. Quartz hide. Sul on hide'i vä? On viis tükki puudu. Mul on fine hide'i. Ei ole. Ei olegi, mul on fine hide'i ainult neli. No siis jääb see voodi praegu, mis seal on. Tavai, pane uks kinni, ma panen selle paugu ära. Oi, ma oskasin mööda lasta, ma olen fantastiliselt hea sühtija. 50 damage'it tuleb. Järgmine 50. Ei, said juba pihta või? Veel 50. Nii, ta on kaks sõiti damage saanud. Mitte vibukas, see laseb sulle ka. Nii, läks siia alla. Näe, ongi, ta lähebki siia alla, vana pepu. Tulen alla. Ma tulen aitama, ta peksta seal all lihtsalt. Ta on vist surnud juba selleks ajaks, kui mina tulen. No, ma arvasin, jah. See tuleb ikkagi kuidagi teistmoodi panna, see ikkagi nad lähevad sinna alla. See ei aita kuidagi. Aga ehitab... Ma võtan selle ülemisse selle need kaks ära sealt. Võta, jah, võta midagi ära sealt, jah. Ja siis... Aga kus sa siis peale läheb, kus sa nad ära võtad? Ma peangi vaatama, noh, ma pean... Ma saan kuidagi niimoodi teha, et ma olen siin sees, nagu ukse taga. Ja siis, kui ta on siia tulnud, siis ma hüppan uksest välja ja hakkan teda nümitama. Mingi siuke taktika. Ma pean ikkagi tegema nii, jah. Noh, sai küll porno, aga... No nii, ma olen valmis. Tulistasin. Nii, tuleb kaks meest. Hellebardiga ja teine on noolega. Mida? Külm tuleb. Lasi mööda. Kaks tuleb. Ei, kolmas tuleb, ei tule kolmas tuleb. Nii, nüüd nad on siin all. Selle kuradi. Kaks rebelit. Oi, nad on mulle päris palju ära võtnud juba elu. Sul on armor katki, seda pärast ma pakun. Ei, armor ei mõõda midagi. On küll, kaart punases on. Kuule, see töötab see süsteem meil. No, jagub veel armorit. Tahad võtta ka siit nänni või? Võta ära nänni, pärast jagame, mis iganes seal on. Siin on linenit ja raha. Kopper ja siis nii, ma sain ka natuke tämmi, ma lähen nurga taha, ravin ennast siin. Söön, ravin. Ja küll ma panen teise armori praegu, kuigi, no vasen selle katki panen, mis ta on ikka. Aa, sinna tuli üksik, ma kutsun selle üksiku siit äärest. Tähendab, ma katsun kutsuda. Okei, tuleb. Ai, see on see mees. No võt, nüüd oleks sul vaja seda kaitserajatist, mille taha kükitada. Sai paugu kirja. Lähen trepi taha. Ai, Toivo! Just liigutas siis. Uchu ui, ütles seda praegu. Nii, kaks kopper ja 87 raha ja üks linen. Ma kutsun järgmise sealt. Ma näen, sul elus ei olnud. Oota, mis asi see oli? Ma peaks vist... Tuleb. See oli 38 damage, aga ei ole hullu. Ära viskama mingi asja. Või kuhugi sisse ära viskama.
veel 40 damage'it. Nii. Ta ei tulnud siia sulgu. Uks taht tuleb uksest sisse. Tuleb uksest sisse. Vaata, kui kaval pea oli. Kes jätis ukse lahti? Just. Nii. Ma ei saa ta tulistada siit. Sa pead tulema üles ja alla hüppama ja siis näeme peksame seda. Oota, oota. Siin pool sul seda ei ole või? Siit sa ei saa midagi. Aga maja sinna ei peksa või peksavad, ma ei saa aru. Või mihki peksab puud ka. Mida? Peksid puud ka, puu värises kui peksid. Nii, ma kutsun järgmise. Kutsu. Tuleb. Ammuga. Kui ta aseb, siis pead tegi krautsima. Ja. Ma olen teisele poole sinna põõsasse. Äkki ta siis ei näe minu. Ta praegu laseb ammuga mind. Aga mine nurga taha, siis ta tuleb sulle lähemale. Siis ta hakkab sind otsima. Seal on veel päris palju, ma näen seal vähemalt veel mingi viite tüüpi vähemalt. Ma lähen nurga taha, jah. Siis ta tuleb lähemale. Mingi vibumees on ka seal. Nüüd tuli neid 100 tükki. Ja boss ka vist. Boss tuli ka vist, jah. Nüüd läheb hulluks. Proovi selle bossiga tegeleda äkki. See boss on? Nüüd on boss tuli üksi ju. Ah, üksi. See oligi boss või? Direktor tuli, näed. Kõva direktor on siin all. Kui sa nüüd läheks nüpeldaks seda, siis ma saaks seda pähe vasta. Hakka teda nüüd nüpeldama. Mina nüpeldan siit poolt. Ole ühe koha peal. Ma arvan, et ei ole boss. On. Kolonel direktor, vaata. No, kas ta nüüd see lõppboss on, seda me ei tea, jah. No kui ta kiid mingit. Ta teeb mulle päris kõvasti haiget. Ma minu arust, kas ma teen tele damage'it või ikka teen? Oi, näe, Mihkel see surma. No ma hoian seda seni tegevuses siin sinne. No võtis ka vibu kätte või? Jääd, see jääb ette see vaata. Siit võiks tale mingit pommi visata, aga mul ei ole mingit pommi tale visata. Ah, lõhub näed need kaitserajatisi. Küll, nägi jah. Tuli kohe sulle rast nagu agias. Nii, pane ennast valmis. Tal on pooled elud. Ma võin ka tal minna teha natukene põularmiga. Kuti. Teeme kuti talle. Mida siia poole, siis ta ei seal... Võt, väga hea, sa ole seal pool, aga see seal pool, ma tõen sinna poole. Ära liigu. Ära liigu, liigu nagu ainult üht edasi või tagasi. Oot, mis nüüd on? Oi kui valus on. 80 damage'it sai sisse igastahes. 188. 84. Yes. Ajaho. No, luudi ära, vaata, mis ta saab, mis ta on. 201 saime, jah. Koppelit ja lineid. Paneme siis ühe selle ka. Ka juba hakkas nagu, juba nagu oli nagu täitsa nagu tunne, noh. Selle jälle uud. Päätis värisema ja ka mõnus juhke. On. Värine võttis siis. Ei tea midagi, noh. Aga kuule, kas te tekib uuesti sinna või?
ei, ei. Nad tulevad nagu... Ma kutsun ta siia poole. Teeme all lihtsalt põularmiga, muidu me jäänme sinna ülesse, kui nad ei tõksutama. See on ka boss, 29 on veel kõvem boss. Oh jummal. Nii, võta nüüd see üle. Nii, lõin. Panin paugu. Sada neli, sada kolmkümmend kuus, viiskümmend seitse, sada kaheksa. Ole hullu. Tule siis kohe tagasi ja jätkame. Ai, mul läks armu katki, Ai, vale ajal läks armu katki, no pole hullu. Mis mul relva käes ei ole? Saabas küll. Nii, kus me nüüd surma saime? Mis seal Peerole nimi on? Treasure, aga peab vaatama. Treasure. Kas me oleme õiges, kus see pidi üleval pool olema? Ah, ikka see on ikkagi kohd. Vaata täpselt järgi, kus sa surid. Siin on see. Deathi värk peab olema, näha. Jaa, see Deathi märk oli seal all peidus lihtsalt. No, mine, jooks. Saad oma asjad kätte, jah? Ära minu asja puudu, ma saan võtta. Läks tagasi, väh? Jaa, läks tagasi kämpi. Kui sa saad teda noolega lasta, siis ruttu siva. Kus ta on? Kui ole armorit või kus su armor on? Mul läks katki, mul on olemas. No, ma olesin mööda kohal omalikult. Pane armor selga. No, oli vaja kähku lasta, oli jutt, oli kähku. No ma ei tea, nüüd keegi tuleb sealt. Jookse, aga sa said armori sealt, väga hea. 29, noh, mis sa nüüd kepid seal? Tuleb, teine läks tagasi. Väga hea, siis õnnestus. Väga hea, elud on veel pool peal. Löö. Väga hea, löö. 90. 90. 120. 108. 62. 108. Löö. Mis see nüüd tähendab? Rebel konflikt, mingi rebel hostility. No, mis said nüüd? Oh, sain närvi kulu. Ma sain leveli. Aga mis sa tema kas said? Kas sa võitme said nüüd midagi või selle? Ei, ma... Ma pakun, et... Seal võib veel mingi tüüpe olla. See ei ole ilmselt mingi päris poski veel. Jaa, ootan, Mihkel saab elud täis, siis me lihtsalt piilume vahepeal. Näed, siin on 23 on ja tuli välja. Ma arvan, et ma võtan oma teise vibu kätte, see pole peab oluline damage neile teha. No nii. Näe vaata, we will open new Asia servers. No, Ameerika servers, Euroopa servers. On. No, läpselt olid mõnes. Nii, see läheb nüüd tagasi. Vahtkonna vahetus jälle. Pekki küll mul hakkas hakkima. Lääk tekis. Täis korralik. Kuram, see läks nüüd tagasi. Seal on veel 1, 2, 3 manenud seal kesked. Ma võtan seda keskmist mehest. 4, 5 mees on vähemalt. Võtan, ma ei tulista peale. Vaevandus on veel rahast. Tuleme siia poole natuke. Võtame siit värava pealt, siis selle mehe. See seal on kaks, nüüd on kahekesi koos. Oota, las ta läheb tagasi, ma võtan ta kohe. Võtsin. Nii, mitmekesi nad tulevad, ma ei näe. Üksi tuleb, see on ammumees. Sa mine peitu nurga taha, siis ta tuleb jookseb võtsima sind. Teine tuli ka. See jääb mind taga hoopis. Noh, tuli siia. Paneme ära. Muusika läks ka kohe teissuguseks.
ja oleme siin kuidagi maja taga, las nad tulevad siia ja nagu nad siia tulevad, siis hakkavad saama. Mikkel, siit poolt tuleb üks. Siit tuleb. Poolt tuleb ka üks. Näed, ootab. Läheb tagasi või? Oota, oota, üks läheb. Aga nüüd tuleb. Nii, läks. Võitlus. Ma ei saa ligi siit. Kuidas ammugi? Ma panen see salt lööki. Uchu ui, ütles. Okei. Väga hea, üks jälle maas. Üks, see on hea, et ma lähen tagasi, võtan ruttu selle enne, kui see läheb veel tagasi seal. Tulista. Väga hea. See on ammuga. Ma nägin, jah. Nimi, ma lähen talle peale siis. See ära nii kaugele, mina ei kutsuta ikka lähemale. Lasi mööda, väga hea. Ai, sa ikka pihta, on tainas. Nii, väga hea. Tulen. Juks! Oi, kurram, sa oled juba nii väle. Ja veel näete. Mul on headshot on mul kõige tugevam. Headshot ma teen, siis neil ei ole mingit lootust. Ootame selle ammumehe siia poole, sest astub paar sammu, siis võtame ta siia. Ma lähen siia telgi taha peitu. Kahte, mina näen kahte vähemalt, palju sa näed. Jaa, ei, see tuleb ju vaata siia poole. Üks level 29 boss on seal. Oi, kuidas sa olisid nüüd praegu mööda. Issand, kuidas sa olisid mööda. Mul oli ilus sihik. Ja sa suutsid ära keppida korrat minu asja. Natuke tuleks teda välja saada kämpist. Kas sa saad taganeda natuke? Ja saan. Ai, lasi mööda. Ta lasi mööda, ma ise nägin, et nool endas mööda. Mine puu taha, sest ta ei saa sinna vastu. Suure puu taha. Tuleb. Väga hea, las läheb. Ikka sai mulle pihta vana perse vest. Oh, tubli. No tule korja ka vahepeal nänni. Korjan kogu raha oma. Muidugi ma kasutan kildi jaoks ära, aga mujale seda vaja ei ole. Nii, oota, ma vaatan. Saad sa aru, ma ei saagi seda avada enam. You need treasure map to open it. Ei tea, jah. Raiskame lihtsalt aega siin. Ei, no teeme selle kämbi tühjaks, äkki siin kämbi sees on veel midagi, siis ma ei kujuta. Siin on kolm meest istub seal selle ja neljas mees patrullib. See on Copper Mine, muidu. No ootame selle patrullimehe siis. See on boss 29. Ai, tainas just liikus samal hetkel, kui mul oli siis. No, ma siin tõesti kahe jala vahet läbi. No okei, võtame siis selle mehe sealt. Lase nüüd. Lasi. No nii, ja ikka tuleb see 29 ka. Mis me teeme? Võitleme. Üks võiks tagasi minna. Ma astun tagasi poole, jah, vaatame. Vajut, ei, ta nagu mingil hetkel ei vajuta nagu seda, mul on sihik olemas, vajut, nupp on läbi hiire vajutatud juba korrat. Ta ikka ei lähe nagu. No, nüüd saab mu käest poolarmiga kurat. No. Perse vest raisk. Läbi, jah. Boss jäi sinna passima, aga sul on vaja ravida ennast. Ma ravisin. Boss jäi värava peale valvesse. Ootad 16 sekki, siis sa jätkame temaga. Mul on nii palju. Sama ootan minagi. Läks ka magama minema. Nii, tulistan. Sai pihta. Kura, mulle tegi ikka 208. Vennal on nii palju. Rastva peal.
Ma tulen sulle appi, ma ei saa muidu midagi sellega teha. Jookse, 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 jookse. Kuidas ta mind lõi selja tagant praegu, ma ei saa aru riski. No. Ota, ma nüüd jooksen, ma jooksen. Ei jõudnud joosta. Ma jooksen ka natukene. Söö midagi. Ma vist pean. Ta ei võtnud, aah, mul on see kuulda. Ma jooksen natuke eemale, ootan Mihklit, sest et siis sa Mihklit saab oma asjad ära võtta. Ja siis teeme siin ringe lihtsalt praegu. Jaa, ta jookseb äkki mulle sappa. Ma tahan, et ta oma HP-d ei läheks taastama. Ma ei saa väga kaugele minna, sest muidu ta võtab. Ei lae oma seda. Nüüd võttis teise relva. Tüüke kordi show käib, et see peenäär. Ekraan on punane juba. Sai kurat minu käest ühe. Pean ootama, et hakkame elus. Palju neid sinna veel jäänud on, ei tohiks olla palju, nagu need enamus kõvad vennad on juba kõik maha võetud. Ma ei tea, ei näe praegu midagi. Kolm tükki istub seal. Kolm istuvad seal vibudega selle watchtoweris. Nii, ootama, ma olen mälul. Aga ma arvan, ma vist pean relva panema omale teise, sest mul see relv on omadega ribadeks, mul relvad on kohe puruks ka. Ma ei tea, kas sul kestavad veel durabilit on või? Joo, mul on kõvasti olen lihtsalt. Vibu on sul kohe puruks, ma näen. See on see odav otsa vibu, mul on veel üks odav otsa vibu plus kallim otsa vibu. Ah, okei. No nii. Aga siis siin on veel üks vibu. Kohe. Ai, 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 ai. Üle õla lasid poisid täitsa peppus. Oot nii, nüüd sai pitta. No, mis te nüüd siis teete? Kas te tulete nüüd või mis te teete? Ülistavad siin teemat. Ja ei tulegi ära sealt. Mis te teete nalja või? Lendame siis peale sinna, võtame. Oota, ma panen siit kaugelt. Ma seda tagumist sain tulistada, aga siis need tornimehed tulistasid mind praegu. Mine pekki, no. Ühe mehe ma meelitasin siit. Need ülejand hakkavad ka ilmselt mind tulistama. Näe, üks õnneks tuleb siia. Mul on nüüd need noored otsa vibu katki, ma ei saa aru kumbi juhtus. Vibu. Me kohe lõpetame, meil on kolm meest. Kas tuleb sinu juurde või kus see kadus? Jaa, tuleb siia, minu kõrval on kohe. Praegu läks käsivõitluseks. Kas sul on abi vaja? No ma ei tea veel praegu. Ai, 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 selja toks, vana tussu, ma ütlen. Ma jooksin sul teest ära, kas sa ei jooksnud? Oota liie uua, et sa võtan ka vahepeal. Võta, võta, ma ei hakka korjama. Nii, nii, palju meid jäi sinna veel? Kaks tükki. Nii, ma lendan, ma lähen laivi. No mine, ma... Oi jumalauda, mul on pooled elud, no võtage päeva see sisse. Tulen, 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 tulen. Väga hea, üks maas. Löö, mida sa teed?
peksa teda. Ma siin on veel üks kirst. Pocho ui, ütles. Need on mingid sitad mehed, nad ei anna üldse nende retseptega midagi, teed ainult seda retsepte vähemalt. No. Unlock. No, saite. Tegid lahti või? No nii, teki. Mitte midagi siit ei saa, kui võtit ei ole. Üks. On mingi jama nende asjadega, kui ma ei saa. Kopperit saab siin kaevandada kuni nagu surmanina. Surmanina. On ju vaata, nii välja kopperit. Skit desert, see on level 34. Ei, ei, ei. Kuram, kui ma sinna hüppan, äkki ma kinni sinna. Ära hüppa. Ma olen jah, ma seda jääb sinna. Kuule, ma ei tea, ma nüüd logiks välja ära. Et ma lähen, ma toon oma obuse tuppa. Ja tagasi ei jõua praegu sõita. No. Ja nii treasure map openit. Hästi vana, et vist. See on ikka hea mõte. Äkki saab kõikki. Äkki jõuga saab ainult. Jah. Ei, no selles mõttes, et aga kämbi tegime tühjaks ikkagi ja näed, selles mõttes, et kui me oleks tulnud siia neljakesi, no siis me oleks teinud nagu väga lihtsalt töö. Et oleme aru saanud, et meie tegelikult vaenlased ei ole üldse mitte sõdurid, vaid karud. Sõdurs ma vahul oma augusega tuppa. No, pressi. Ma panen kinni ukse sulle. Oled toas. Seda me muidugi ei tea, kui kaua see. See on siin iron. Oi, minu kodutöö osutub huvitavaks. Teisel pool on ka, teisel pool kivi on ka iron. Nii, ma viskan siia voki rattasse mingid asjad, mis ma leids, mis ma sain sealt. Kõik asjad põhimõtteliselt viskan sinna. Aga ma olen ka magama, muidu ei saagi asja omme. Jah, ma olen selle video kinni siis praegu. Kulge, aga oli äge, no. Oli äge video, jah. Üle pikka aja üks huvitav.